Ia, e faatalofa atu i le faafofoga mai a le mamalu tele o le tatou atunuu i lenei foi taeao matagofie o le aso Lulu, le aso lona lua lenei o le masina Iuni, i le maea ai foi o le faamanatuina o le 59 tausaga o le tutoatasi o le tatou Malo. Ia, ae o lea ua tuuina atu faasalalauga tuusao a le Siufofoga o Samoa le 2AP faatasi ma le TV 1 i le faatalanoaga faapitoa ma le Afioga i le Alii Palemia i lenei foi vaega o le taeao. Ia, faatalofa atu foi i lau Afioga i le Alii Palemia, le Taitai o le Malo, malo le soifua manuia. Ia, e auala atu i le tatou faatalanoaga, ia se faatalofaga atu foi i le tatou atunuu i le maleifua mai i faguna lelei i lenei taeao fou, taeao totoa, taeao manino, viia ai lo tatou Matai Sili i le lagi. Ia, i le taitaiina mai o tatou ola i lenei taeao aua galuega fai, ia aemaise le tulaga o tiute foi ma galuega o feagai ai i lenei aso. Malo faafetai i lau Afioga. Ou te manatu i le maimoa mai o le atunuu, o lea foi na taua e ua maea ia malologa o le sisigafua i le aso ananafi. Ae le i avatua matou fesili lau Afioga, sa lelei sau sisigafua i le aso ananafi? O le tali atu i le fesili, sa lelei, e leai lava se mea na faaletonu ai le sisigafua ia ma aemaise o le alafai mai i le taeao o se aso malolo. Ia o le aso foi e mafuta ai ma le tina o le aiga ma talatalanoa ia faapea foi ma le fanau. Ia e le taumate e faapena uma lava foi aiga o le tatou atunuu. Ia ma matamata i le TV, ia ma faalogologo foi i le leitio i le faagasologa atu o polokalame. E i ai le lagona foi lele, masalo o lea ua tatou agaigai atu i le faaiuiuga o le Koviti ma le agaga maualuga ia uma atu lava e le i pisia se isi o tatou. Afai o le tulaga lea, ia o lona uiga e le iloa po o le tausaga fou e tatau ona tatou toe matamata ai i faafiafiaga i le tulaga masani o le omai foi o nuu ma faafiafia ia fai ni tuugavaa, ma e tatau lava ona fai ni tuugavaa. Se i faafiafia le atunuu ona o le umi o lenei taimi o gasea i vavao faapoloaiga. Ma o le aso le aso faapitoa, le aso lenei, tatou manatunatu ai ma le mitamita ma le fiafia i tulaga o le tulai mai o le tatou Malo Tutoatasi, manatua ai foi latou uma sa gasea o taitai o le atunuu i afioga i Tama Aiga, ia faapea foi ma tama foi o tupu ma ee o le atunuu, faleupolu tofia ma tulatoa o aiga, sa auai i le talanoaina o le tatou tutoatasi. O lona uiga, o le aso fiafia, le aso fiafia e le tatau lava ona toe ofi mai ai ni upu o le faanoanoa po o le faatupu vevesi foi i loto o tagata. O le aso o le fiafia. E i ai lava le ia e masani ona tupu tupu ae se manatu i le Kapeneta, faalua aso malolo. Ia, ae i ai la le tulaga ese o le tausaga lenei, ua aso Gafua, ae aso Lua le aso malolo, a o lea foi faatoa uma atu ia le Aso Toonai ma le Aso Sa. Ia, o lona uiga la, a faaaso malolo le Aso Gafua, aua o le mea lena e masani ona tatau ona fai, Ia faamalolo loa le Aso Gafua ma le Aso Lua. Nai lo le faamalolo le Aso Lua ma le Aso Lulu. Na oo foi la i ai manatu. Ia, ae e i ai foi le faaeteetega ua leva na afaina nai a tatou atinae pisinisi. A toe faaopoopo atu foi la ma le aso, ia ua tele lava le faaletonu. A o le isi lena agaga o le tatou Malo, ia tau maua ni tupe a le aufaipisinisi. E talu ai le tifato i lalo o faatau, ia ona o faaletonu o le Koviti o lo o i ai nei. Ia, ae talie ia lupe o mau i le tausaga fou. E le iloa pe oo atu i ai ua uma le ia lenei Koviti, ia ma toe tilotilo ai i aso malolo, ia ma ni mea foi e tatau ona fai se i omai le tatou atunuu e pepese ma sisiva, fiafia, faitugava. Taui ma le 60 tausaga. Ioe, aemaise lava o le 60 tausaga o le samiina o le tatou 60 tausaga. E manatua la, o le uluai territory lenei, trust territory lenei a le Malo Faatasi, ua ausia le 60 tausaga. O lona uiga la, e le itiiti foi la le faafiafiaga e fai e le Malo Faatasi, aemaise le lala o lo o i inei. O mea o latou faalapotopotoga eseese. Ia o lona uiga e tele foi ni a latou polokalame tatou te fiafia faatasi ai. Ia o le tali atu lena. Malo faafetai i lau Afioga. Manatu ua maua lenei laolao e se i fesiligia pea sou finagalo lau Afioga. Ia, aua o le mea moni lava, ua alu le faaiuga i lenei aso malolo amata mai lava i le aso Gafua. Ia, i le lauga foi lea a le Taitai o le tou Ekalesia Katoliko, tulou tafatafa o le Arkiepiskopo ia Alapati. Ia, aua o lea sa e saofai i le sauniga, ae pei o lea na agai sao mai lava se vaega o le lauga i lau Afioga. Ma e pei ua filogia ma eseese manatu o le atunuu e oo lava i tagata lotu o le Ekalesia Katoliko. A o lea faatalitali, o le a sou finagalo? O le a sau tali i ai? O le lotu lea na fai o le lotu o le anapogi. Ia ma e ogatasi lelei lava le faamoemoe, ma ou te momoli foi le faafetai i le Taitai o le Ekalesia i le amatamea i le faatinoina o se anapogi mo le 8 aso. Ia, lelei le faamoemoe, faamoemoe ia saili i le Atua i le filemu, le filemu o nai vesiga ia faale Malo lea e tulai mai. Ia ma ou te manatu foi i le fai o se anapogi ma vaiaso tatalo e pei foi la ona oo i ai le faatofalaiga Taitai o le Fono a Ekalesia, ia te au ia o le Taitai o le Malo tausi. O se tofa lelei. E manatua foi ua ou tautala soo lava i le mea lea i le tele lava o faafitauli e feagai ma le tatou atunuu. Po o le a lava le faafitauli faale-Malo, e tatau lava ona tatou manatua le faavae o le Malo, faavae i le Atua. O tu ma ana aganuu, talitonuga faakerisiano. E taua la le amatamea o le Ekalesia, aemaise le Taitai o le Ekalesia. O le ala foi lena na ou taumafai lava e auai. O lau upu foi lena i tagata lotu o le matou foi vaega, aua o la e tumutumu. Manatua o le Aso Gafua lea sa pisi ai matou i le fono foi na usu, a matou lava sui o le HRPP. ia e moi lava o sui, a o lea ua aofia uma ai lava le atunuu. O le tulaga la lena na ou sau ai i le lotu ma le agaga fiafia. Ma o le matua tumu, o le matua tumu o le lotu. E oo foi la i le tusi na faitau, o le matua taua o le tusi na faitau. Ia o lau lea aga pe a ou alu, ou te faalogologo lelei i le tusi o faalogologo foi i le lauga. E maua mai ai se feau mo au. O le vaega la le tusi sa ou faataua tele, tusi faitau, o le faamanatu mai e Afioga a le tatou Alii, tatou nei, taitai o aiga, taitai o nuu, taitai o le Malo, ia tatou manatua i taimi uma, o tatou auauna. E pe te taitai, a o oe a le auauna. Tatou te faataitai ai. Faataitai foi i le afio mai o le tatou Alii o Iesu i le lagi. E le i sau ina ia auauna mai tagata ia te ia, a ia auauna i tagata. O lea la e a foi, e tumau i ina lou mafaufau, taua tele le tusi na filifilia. Ia, ona oo loa lea i le lauga. Ia sa ou mataua la le lauga, po o le a se feau lea e aumaia. E taua tele le feau na aumai e le gata la mo au, ae mo latou foi na auai, aemaise le Ekalesia lautele ma nisi foi na tilotilo mai i le. E manatua tatou tagata lotu, a tatou o i le lotu, ia tatou nofo sauni aua o tatou taitai e tutū mai le pule laa ma laugaina le Tusi Paia. E i ai lava taimi foi e tuusao mai ai a latou lauga, ia pe o ai na tuusao mai ai ia te oe. O le feau la taua, feau taua e lua na ou maua i le aso lea, o le loto maulalo ma le loto faamagalo. O le message la lena, po o le feau taua lena na oo mai. Lea la ona o le taua ia te au sa iliili, sa tapilipili ai lava lou ili ma ou faalogologo lelei i le lauga. Ma ou te manatu, tatou uma, e foi e na faalogologo mai, e i ai taimi e te ita ai. A e ita loa, o lona uiga ua misi ia te oe ia feau ia e lua. Ma ou faafetai foi i le lauga sao mai ia te au, alu atu pito ai e le o au se isi, o le tasi o le mamoe o le lafo. Ma o isi na mea a mamafa le, e manatua foi a mamafa upu ia te oe, o na e molimoli mai ai le alofa molipo. Lea la na ou faalogo lelei ai. E na tasi lava la si o foi e seasea ona ou teia gofie. Ae na o le pau lava la si mea na ou tei ai. O se ua oo le lauga i le mea foi lea o le tusi. O le tusi, tusi mai o tusi atu. Ia o au foi e lelei lava le memory. O le mea la la na ou tei ai, ou te le i manatua na ou tusia se tusi faapea. E i ai le mafuaaga e le mafai ai ona ou tusia se tusi faapea. Ona o le matou lava, le matou lava anava a le matou vaega, e filifili e le vaega ia le taitai. O lona uiga foi, e uma mai le faiga palota lea na sau nei, e faalua ona filifili. E filifili i le amataga toe filifili i le faaiuga. Na ou nofo sauni lava ou te, e ono le filifilia. Aveese ai le manatu lea faapea foi lele o isi, o isi. E ala ona o taofiofimau, ona o so'u faapea o le uu o le paoa ma le mea faapena, tulaga faapena. Ia aemaise foi le tulaga o isi lava mau lafoga. Ae ia te au lava ia, ua ou tautala soo lava i ai. E leaga o matou ia o le aufaipolitiki. A sau lava lafoga, po o le a lava le mea o i ai lafoga, ia onosai. E i ai le upu foi lele, na e ofo e te alu e tatau, o lou lava mo le fanafanua. Ia te au lava la, ou te faafetai i le Archiepiscopo, ona ua ia totoina atili ia mea tetele ia e lua, o le loto maualalo ma le faamagalo. Aemaise la le lana reference lea i tusi, o i la na matua kili ai ona malosi lou loto faamagalo. E te le i toatamai i taimi. Le, e masalo a koe pue lelei mai e tagata lou, o la ou te ofa ma ou ataata, ma ou faapea, taua tele le aso lenei moa. Ia ona ou oo loa i le taimi foi lele o le e te faafeiloai atu ai i tagata. Ia la na i faletua lena na e noi ou tua. Ia na ou liliu mai lea na i lou matua ma ou ata foi lele ma ou faatalofa i ai ma ou fai atu. Ia, ou tama leaga po ou tama lelei. Ia la la ia i na talia lea na i lou matua. E la le sa o tula faautafa e lou foi mai lou uma na le talialii. Aua o le faatumutumuga lea o le tapuaiga o lou talia o le Alii ia faamama lou loto, o lou talia o le Alii. Afai e te ita i se isi, e le tatau ona e alu e te tali Alii. Aua la e manino lelei afioga a le Alii. A e le faamagaloa se isi, sou uso, tatau ona e alu muamua e faamagalo faatoa e sau ai osi le taulaga. O te alu lava la e tali alii, o la e okay mea uma. A o le sau loa lea o tu faaautafa, ou te faatalitali i le solo foi la lea e sau. E se oo mai loa ia le leoleo o le lafu mamoe lea ou te i ai, ia ona ou sogi lea i ai ma faatalofa. O tusa o le auala lea au e avatu ai ia te ia. Ou te faafetai i lana feau. O lea foi ua maua ai au i le faafouina. O lea foi e faafouina ai ia le agaga foi lele o le faamagalo. Aua o tatou, ia aemaise lava la le ituaiga profession po o le ituaiga matafaioi lea o le faipule, ia po o lou avea oe ma Palemia, po o le avea oe ma e sau loa se upu e vave lava le puga ae o le tiapolo. O le tulaga la lena aua o mea uma lava nei i lou olaga, lou olaga foi lea o aso uma. E a foi, e feagai lava oe ma luitau. A o luitau uma e faafeagai ma oe, e faafouina ai lou tagata pe afai e te e mafai ona e manumalo ai. O le tulaga la lena, aemaise foi o se lesona lelei lea mo tagata uma, aemaise mo mea o tagata lotu. Masani lava ona ou talatalanoa ai, masalo a toe taua le mea lea, e manatua e tagata i nisi o ou talanoaga, e tolu lava mea taua i le tagata lotu. Le tagata lotu e tolu lava mea tetele e taua ia manatua, e leaga o mea na e tolu e e ala ona taua ona o lea e faatalitali lava le Atua ia te oe, kilo mea tatou te agai soo i ai, solo i ai o tatou manatu, ae o lo o faatalitali lava le Atua e tilotilo mai ia te oe i le faasaoina o lou agaga mo le ola e faavavau. O mea la e tolu foi lea, o le mea muamua, o lou toaga e te alu i le lotu, ma e faalogologo i afioga a le Atua, o lea e aumai e le failotu, o le tagata faauuina, e laugaina le upu. O le tasi la lena itu taua o lea e faaaoga e le Atua e mafai ai ona faamanino ma faataua e le faifeau ia le feau o le tatou Alii. E taua tele ai la lou alu i le lotu. Ae le alu i le lotu, e te faalogologo i le aumaiga o le feau e i latou ua uma ona faauuina. E te le maua la le meaalofa lea a le Atua. Latou na faauuina e faamatala auiliili mai le uiga o afioga a le Atua. O le tasi lena vaega na afua ai ona filifili e le Alii ia lau aposetolo ma ona soo ua afio i le lagi, ae faaauau e i latou le galuega faaapostolo. E taua la, e le soona faia e le Alii ia tofiga nei e laugaina le upu. E le mafai la ona e maua pe afai na o lou nofonofo i le fale. E tatau lava ona e alu i le lotu leaga o faifeau, o faifeau o faauuina. La ua matua train lava taoso i le faauigaina o Afioga Paia a le Atua. E te le mafai la ona maua le mea lea pe a na o lou nofonofo i le fale ae e le alu i le lotu. Ia ma fai sina au taulaga. E pei la o le mea muamua lena. O le mea lona lua e faamanatu pea e le Alii ia te oe, e aoga tele o mea matautia tupu i lou olaga. Po o se mai e mai ai sou atalii uma lona ola. O se taimi pito sili lea ona taua ia te oe. E te vaai atu lava, ua alu atu lava le ola o se pele ia te oe. O le a la le mea e te faia? Na o lou tatalo, tatalo, tatalo. Tasi lea vaega e te lalata ai i le Alii. Ia ma le vaega tolu, mea ia e a foi, o le pa le faititili, o le oso mai o le tsunami, o le agi mai o le afā tele. Mea tetele ia e tutupu e faamanatu, o le isi ia auala e faamanatu mai e le tatou Alii, o lo o i ai le Atua na faia mea uma lava. E le tupu fua le agi mai o le matagi, e le tupu fua foi le oso o le tsunami. E i ai le paoa malosi le i tua atu e faamanatu mai e tagata soifua. O le uiga la o lau faamatalaga, o faifeau latou, o le a lava le mamafa o le upu e aumai, e tatou faalogo, tatou faalogo ma tatou learn mai ai, e faatonutonu folau ai le tatou olaga. O le mea la lena sa taua ia te au. Ia na ou faatalitali ai lea ma lou le iloa la ua le ai ana uma lana lauga na malolo lea. A o lea la ou te faatali faapea oo mai ona ma feiloai foi lea ma faatalofa. Aua e masani lava ona ou alu foi asi maua ma Lavea, oi ma Tialavea, ma o asi ma talatalanoa, ia ma fai mai foi ia maua, se o mai pea, o mai soo. E tatou te talie ma e leai lava la se mea o tupu. E leai se mea o tupu. A vaai mai lava la tagata ia te au, ua ou masani ai i le ituaiga olaga lea. E sili atu ona fua upu ia e lafo mai ia te au tagata lautele, ia te au ma lou toalua ma lau fanau. E leaga o le olaga lea matou te ola ai. E le faatusa i isi failauga pei o se laau foi lea e tu i luga o le mauga. Na sina savili lava e sau, lavea, lavea, lavea. O lona uiga, ua matou tapena i ai i tulaga faapena. Ae o le tulaga la lena pei ua taua ai foi ia le tou valaau mai. Ona o lea ou te matau, o lea tou te faitau i le anoano o mea ia e sau. Ia o le uiga lena o le soifua, talu lava ona tatala tatou i fafo i fesootaiga foi a televavave, ia ua tupu ai mea faapena. E ese lo matou mafaufau i sau tali o le a e tapena e te tali ai i lenei aso. Ae ma eu le pusa onosai le te matou lau. O le mea moni lava ua le tasi le lua. O matou mafaufau foi lea po o le a sau tali o le a e tali. A o lona uiga o lea e te faataua le feau lea na lauga ai ia le ake po o le loto maualalo ma le faamagalo. A mamafa mai lava foi upu, o le a keletele foi lena o meaalofa ia a le Atua e aumai ia te oe. Aua na matou faatalitali ina ua sau le faasalalauga. O le isi foi vaega na faatalitali le atunuu, aua o lea na e pito i luma, o le a le taimi o le a e tulai i luga ma e agai i fafo. A o lea na matau atu na uma lelei lava le sauniga o lea e te alaala lava. Ia, e taua lava le, aua ia e eseese lava tagata, ae o le tulaga lena na ala ai ona ou nofo, seia ou maua atoa le agaga o le tapenaga a le Taitai o le Ekalesia. Ia, o mea faapea o lea tatou te olaga nei i le lalolagi nei, e osofaia tatou e le alii o le lalolagi. E tele lava taimi e osofaia ai tatou e le alii o le lalolagi i nai tamai mea, ae taua tele ia te au le lotu lea na fai, ia ma le agaga atoa ia maua le toafilemu. Malo faafetai i lau Afioga, ou te manatu lea ua faapena foi ona nofo filemu finagalo o le atunuu ia ma i latou foi o eseese finagalo i luga o upega tafailagi i lea foi mataupu. Ona oo mai lea i le mataupu lona lua, e i ai le faasalalauga a se tasi o leitio faapea na e saunoa muamua i le 10%, e tatau ona 5 nofoa. O le a se tali manino a lau Afioga i lea vaega? Ia, o le mea tonu lava lena sa ou taumafai pea, taumafai pea e faamalamalama. E i ai le mea lea e tupu. O le mea lea e tupu, pei e confuse foi le tagata e le o malamalama i le taua o le 10% lea ma le faataitaiga e 5 e agai i le aofai o nofoa i le Palemene. Ou te alu atu i totonu o le Palemene, na o le 47 ia nofoa faavae o lo o i totonu o le faavae, 47. O le manatua la na ou agai i totonu i le masina pe o Aperila ea i le 1981. Ia, ona oo loa lea i le 1990, laga mai loa le mataupu e tatau ona siitia le aofai o nofoa ua tupu ma ola ia ma toatele isi itumalo. Lea la na sii ai loa i luga mai le 47 i le 49 i le tausaga 1990. Ona sausau loa lea i le 49 lea o nofoa. Oo mai loa i le tausaga na tea nei, lea la lea la na fai ai loa le teuteuga e tatau ona fai se fofo i le tulaga lea o le toe faatulaga o le tuaoi. Ona e tau fofo ai le isi faafitauli i le toatele o tagata o le itumalo ma le itumalo ae le lava nofoa. O le fofo la lea lea na fofo i le Malo, tatau loa ona toe faatulaga ia tuaoi. Lea sa masani lava ona faaali ai foi le finagalo o le toeaina Faasootauloa i fesuiaiga ia o a foi o nofoa ma taua ai ua leai se nofoa o Saleaula. O le mea moni o la e i ai le nofoa, o la e i ai le nofoa o Saleaula, a ua i ai nai fesuiaiga o tuaoi. Lea la na sii mai loa lea mai le 49 i le 51. Tusa la, o le 51 is the magic number. O le 51 la, ua le o toe 49. Ina ua fai la le, ae manatua la, ina ua faatulaga le 10%, o le 49 le, ia le aofai o sui o le Maota. O lea la e fua le 10% lea i le 49 i lena taimi ma le faamalamalamaga talu ai ona o le 10% o le 49 e 4.9, e tatau lava la ona 5. Tusa la na faaaoga ai loa lea o le fuainumera lea 5 e tau faamalamalama ai. Na o se faamalamalamaga na faaaoga ai le fuainumera lea, a o le ki atoa o le o le a foi o le 10% i le aofai. Lea foi la e i totonu o le faavae ia le i lalo ifo o le 10%. E le o le 10% la o le 49, e le o le 10, a o le 10% o le 51. Lea la e a vaevae la le 10%, oi a saili la le 10% o le 51, ua ova atu la ma le 5. Lea la e a foi e 5 e ova atu ma le 5, ua tatau ona 6 ia tamaitai, aua e a foi a faapasene loa e 9.8 e le atoa le 10%, e tatau lava la ona 6. Ae o le mea lea e aumai pea aumai pea, atonu o lea e a foi e le o malamalama. O le 5 lea e talanoa i ai e faasino i le a foi i le 49 nofoa lea na faatulaga mai le 1990, a o lea la ua 51. O i tonu lava la lea lea e a foi e mafua ai ona matou talosaga i le a foi i le Faamasinoga se i toe tilotilo ane i ai. O le i ai la ma le isi fesili tele atonu e atili malamalama ai. Faapefea pe afai e sau le a foi le faiga palota, sau le faitauga e 51 sui o le Palemene pe na faatulaga ai, ae na o ka malolo, ka malolo, ka malolo. O le a la le mea la tupu? Lea la e fai mai le faavae, saili loa le 10% o le 51. O lona uiga, e sau foi e 6. Saili mai la le 6 lena, 6 atoa lava sui faaopoopo mai iuga o faiga palota. Iuga o faiga palota ia na fai ia i latou e maualuga le pasene. Lona uiga la, o le 5 lea is the magic number. Ona faaopoopo loa lea o le 5 lena i le 51, ona 56 ai lea o sui o le Palemene. Ua maua mai. Ona o le 10% lava lea e a foi e faataua. A lea la o le a fai nei la le a foi le faiga palota sau e 51 ka malolo, ae leai lava ma se tamaitai. O le a la le mea lea e fai mai ai le faavae? E tatau lava ona le i lalo ifo O le 10%. 10%. O le a la le 10% o le 51? E 6. E 6, e 6. Ah. E tatau la ona faapea loa la ea, saili mai loa se 6 tamaitai i le vaega lea e le i avoa. E le i malo mai. E le i malo. Leai, ona 6 lava lea e saili mai ia i latou e toaono, nisi toaono, e maualuluga le Pasene. Le pasene. Ua ou faamalamalama faafia lenei mea. O lona uiga la, e oo lava i le 6 le aofai. A o le magic number, aua ne i pau ifo i lalo o le 5. Atonu la ua tau manino. Ua e tau manino i le mea lea Pele. Ua leva ona ou malamalama. O, ia o le tulaga la lena e taua ai. Ae o le mea ia lea o le lima lea na ou e faasino i le faiva nofoa i le taimi na pasia ai le Tulafono. A le tulaga la lena ia malamalama lelei, e mafai ona tasi le sui faaopoopo, e mafai ona lua sui faaopoopo, e mafai ona tolu, e mafai ona fa, e mafai ona lima. A le mea la lea ua tupu, lea foi la ua i ai le faasilasilaga o le a taumafai lava ia le Malo ia oo i se 30%. Ua maulalo tele le 10%. E i ai la lona uiga, e le iloa, lea e sau ai le news, e le iloa po o afea e mafai ai ona faatino le mea lena. A o lea la ua ou talanoa atu i le mea lea. Na i ai le taimi na omai ai isi foi tinā, fai mai, o le a ea le mea ua ala ai ona le tele ni tamaitai i totonu o le Palemene? O le taimi la lena e le i faia le Tulafono lea o le 10%. Ia ona fai lea i ai. E leai se mea faapena o i lalo o le Faavae e faapitoa ona o le tofa mamao a taitai o le atunuu i le taimi na tusia ai le Faavae, open ended. Lona uiga, e a foi, tatala lava. O le a le uiga o le manatu? A sau lava ua 100% le ia fafine, ia ku e a? O lona uiga a sau lava ua 51 ia fafine, o le Palemene, ia 51. Tapuai mai tua ka malolo. E o te uma la lau tala, a ou vaai atu, e le o fiafia. E leaga o le, e pei o le masani lava lea a tatou i tinā, e ave le faamuamua se tuu tamaio e fai nai mea le taua ia ae o le oo i le Palemene. Ae tuu mai mea pito sili ona taua i le vaaiga o fanau ia tatou. Ua ese la le tulaga lena i ai. Lona uiga la, e leai lava la se mea e taofia ai pe afai o le finagalo e faiga palota e manao ia e oo lava i tama o palota mo fafine. Ia ona fai loa lea ona sau le Palemene i se isi aso, ua 51 ia tinā, ae leai se tama. Ae pau lava le Tulafono, aua ne i lalo ifo o le 10%. O le 10%. Aua ne i lalo ifo o le 5. Ae le afaina le alu i luga. Le alu i luga ia, a sau lava la le faiga palota, o la ua atoa ia tinā, e le la se mea e tau popole ai. Ae ala ona fai le toso le a foi le laina maulalo lea, ia aua ne i pau ifo i lalo, a ia alu lava i luga le fuainumera o tinā. Atonu la o le ta talanoaga lea ua atili manino ai e le mataupu lea foi lele i le faalogologo mai a tagata. Malo faafetai i lau Afioga. O le fesili mulimuli i lau Afioga, o le savali lea na fai i le Aso Gafua se i mavae atu nei ma le fono lea na fai i le Aso Gafua a le tou Vaega Faaupufai, na matou faatalanoaina nisi o tinā, fai mai le latou mau ua leva ona fia savali. Ua leva ona fia omai e lagolago le tou Vaega Faaupufai, ia ae pei sa tau taofiofi lava ona sa usitai lau saunoaga foi. O le a se lagona o oe o le Taitai o le Vaega Faaupufai i le tumutumu lea na i ai Tumau ma Pule, aemaise foi o le savali tinā i le Aso Gafua? O le mea faataua, ae sau tau taofiofi lava, ona o le agaga maualuga foi lele le leadership o le matou foi vaega, e fofo le mea e matou, e taatia mai, aua o ituaiga mea faapenei, e sau ai lava ma le moemoenoa ma le laufaleaina. E te i ua tupu mai se vevesi. Ia, ae peitai, le tulaga la lea na valaau ai loa le matou fono a le HRPP, a le fono faapitoa, e omai e talanoa i ai i le mea tonu lea ua i ai le Malo ia malamalama. Ae te i la, Ua oso ai foi ma le ma le manatu o tinā latou, o le avanoa foi lenei, e omai foi latou e faaali le latou naunau, ia faaavanoa pea le aua ne i pau ifo i lalo o le 10% ia le aofai o tinā. Manatua, ou te toe faamamafa lava le mea lea, na ala ona faaaoga le foi le fuainumera 5, ona o le tau faamalamalamaina o le taimi lea e fou, e fou le Tulafono. Mai sa i ai lava le agaga tetee. Le ala lena na faaaoga ai le a foi le 10% ia le i lalo ifo, a ia e mafai ona alu i luga ia seat faaopoopo. O le magic number la lena o le 5, aua ne i alu ifo i lalo, a ia agai i luga. E i ai le taimi e lau tala na fai, e i ai lava lou manatu e ono le faaaogaina le Tulafono lea, e ono ova atu ia tinā e omai. Ia ae te i ua sau, e le atoa le 10%. O le ala e manatu tagata e tatau ona 5, leaga lea na fai le faataitaiga. O le faataitaiga lena o le 5, e faataitai i le pasene tonu o le 49, ma o le pasene tonu o le 49, e tatau ona 5. Tusa la na o se faataitaiga, ae pei ua tauave foi lea seseina le mataupu. Le ala lena e taua ai lou fesili. O le isi itu taua, lea sa ou taumafai i ai e faasilasila, ina ua sau le faasalalauga a le Ofisa Sili ma tau mai ai loa e 6 ia tamaitai e faaatoa ai le sui faaopoopo lea e moomia ina ia ausia le 10%, ona luiina loa lea o le numera 6 lea, lui loa e le FAST. Tusa la o latou lea na amatamea i le ave o le mataupu lea i le Faamasinoga. Ia sau loa le iuga, ua faamaonia e latou le 5, ua le faitauina ia si tinā lea o Aliimalemanu. O le ala tonu lava lena sa matou toe tatalo ai loa i avanoa ia e aumai faafaamasinoga. A fai se iuga, ia, ae manatu e i ai se mataupu e toe iloilo, ona o aga ia faafaamasinoga, ia ona toe ave loa lea o le mataupu e toe iloilo. O tulaga ia faafaamasinoga. Ana faapea la e maua se avanoa o le faamasinoga e toe iloilo ai le matou mataupu, ua leva ona uma. Ae o mea faapenei, e i ai le faitau eseese. Ma o le laga soo o le mataupu lenei, ua iloa ai e tele lava le afaina o le galuega a le faamasinoga. Ae talu ai a matou mataupu, ia lea ua avatu ia talosaga, e 75 le aofai o faamasinoga. Ae a faapefea le workload? Faapefea ia le tele foi o galuega la e i o le faamasinoga? O lona uiga, o le matou o fua i o e ave a matou mataupu, o lea ua tupu ai le foliga vevesi o le atunuu, ona ua matou o ave fua i o. A o la e tele galuega ma tele ai fua upu. Ae o le mea lea e pei faatoa manino i le vevesi lea ua i ai, e tele mau mataupu foi a le faamasinoga latou, a toe avatu foi ma matou mea. O le ala la lena, o lea pei e aoga foi le ua manatunatu loloto i ai. O lea ua noanoatia ai le court, ona o matou mea sa tatau lava ona fofo i i. Aemaise o le mataupu lea e matou te tatalo ai, e o le tinā lea ma lana aiatatau. O le vaega nei o le vaega e puipuia aiatatau. O le mea lena o lea sa laga, e laitiiti lava si tamai mataupu, sa avanoa, sa avanoa se i toe silasila ifo i ai. Ia, aua o i lea e taoto ai ia le fofo o mea uma. E leaga o la e tau mai o i le faavae, e faigata tele ona usu le fono ae le i atoa le fuainumera e tatau ai ona usu. A o mataupu tau tinā. Ia pei la o le matou vaai foi lele faale-mafaufau, o lea ua matou vaai atu ua malemo le tinā, lea la lea ua apaapa e fia maua le fesoasoani. Lea la ua matou o atu e ave le fesoasoani. O lea ua magoto ona o le gaoioiga a le la vaega. O lea la ua apaapa mai, o fea o i ai lau vaega e puipuia lau aiatatau. Lea la ua matou o atu e saili se fofo, o lea o le a malemo. E manatua foi, o lea e faatino i i ua matou manatunatu i afioga foi lele a le tatou Alii. A se loa pe faaletonu le mamoe tasi, tuu uma ia isi mamoe ae o e faasao le, e fai se fesoasoani mo le mamoe lea tasi, aemaise o le mamoe o lea e faataua e le faavae. Ia pei la o le tulaga lena, a o lea la pei ua avea le matou, matou e le o matou lea e amatamea, o matou lea e tali. Lea la ua matou vaai atu, ua avea le mataupu lea ma mea o lea ua matou vaai atu o le a faaletonu atu, o le a malemo ai i i le sui tinā. Matou o atu loa e taumafai se faiga e faasao ai. A lea la ua tuuaia i ai matou. E pei o matou lea ua faamaualuluga i mo mea o le social media. Lea ua sau o le fia nofonofo i o, o le fia palemia, o le fia taitai, o le a igoa ma le a igoa. Ae pau lava le mea lea, o lea matou te faataua le tulaga foi lele na fetalai mai ai le tatou Alii. A vaai atu i le mamoe e tasi ua faaletonu, taatia uma isi mamoe, ae sefe le mamoe lea. O le pau lava lena o si matou mea lea e fai. O le iuga la o lea na lafo ai i o, aua o lea sa matou faatali, ae ou te le tio foi i le faamasinoga. O lea foi la ua matou iloa lelei le faigata o la e tele a latou galuega, ae matou atu foi toe faaee atu mai ia ma ia mataupu. A o mataupu la e matou te malamalama lelei lava i ai. E pei la o le tulaga lena pei ua ave ai le matou taumafai e faasao le mamoe tasi lea o le a malemo, a o lea ua pei ua leaga ai, ua foliga mai o matou tagata leaga. Ae o le mea ou te faafetai ai ma ave lau faamalo, ua tafa le finagalo o le faamasinoga, e tagofia le mataupu. Ia o lea la e talitali ia se iuga, leaga o i ina lea e taoto ai le fofo o mataupu uma, ae e aoga foi lo outou omai e faamatala ma faamatala ma faamatala atili. E le o matou lea e faapogai ai, e le o matou foi lea e faamaualuluga. Pau lava si matou mea lea e fai o le taumafai e faasao le mamoe tasi lea o le tinā. Lea o le a te i lava ua malemo atu, a o lea matou te tilotilo atu, o lea e i ai le auala e mafai ona faasao ai. Ae o le taua o le tou omai e faamalamalama atili ai ia mataupu, leaga o mataupu nei, tele lava ina lavelave foi lele ia ma le anoano o mea nei o le tou media. E a foi e a foi aveseseina ai mataupu ma le malamalama ai foi le tatou atunuu. Malo faafetai. Ia, o le fono lea na fai e le tou Vaega Faaupufai, o lea foi e matau atu ua pei na sola foi Puleono ma le faatau. O le mea muamua ou te fia taua, ou te faafetai i le 2000 lea na omai. 2000 ia sui lea sa auai. E ala ona matou iloa, e leaga o taumafa ia na ave ua leva ona omai le toatele. E sili laitiiti atu lava i le 2000 le aofai o tagata. Lea la e pei ona faavae i luga i ina le tulaga lena. A o le itu lava ia e faatau, ia o mea masani ai le atunuu. E pau lava si au tuualalo foi, o lea o le talanoa faataitai o le vaega. O matou uma ia, o sui uma o le Vaega Faaupufai. Ia o lea la e tuualalo atu lava foi lele, tautuana le foi le latou faatau ma le siva loa. Aua le au tou masani ai i mea foi lea na fai i Petesa, le isi foi matou fono talu ai. O e alu alu alu, ua tai toafa tagata e talanoa i le taimi e tasi. Ae pei o le manaia o le mea, se i uma lelei lava le lauga a le isi. Lauga le isi, uma le isi, lauga le isi. A o le mea lea o le toafa toalima, ia aemaise o le mea lea e alu i fafo. Se ta te mimita foi lele, tilotilo mai a fafo, oh, le tu la lea ma aganuu o Samoa lea e aumai ia latou Minisita e mimita ai. O i le ki, o i e a foi fofo a le mea ai mataupu e vevesi ai Samoa. A lea la ua alu atu loa ia ua tutoatoo, ia ua iloa foi o aso faapenei. E manatua e te lauga loa i Tiafau. E oo mai lava le oti i le isi, na o le pau lava lea o le mea, e oo loa ina fai latou faatau, faatali, a tu sou tootoo i Tiafau. Ia o le mea la lena foi lele, a o mea ia, ioe, a o mea ia Samoa, o le uiga lea. O le uiga lea e faifai lava toe lelei, a o le mea la foi lele, sa ta naunau lava i nai toeaiina mai tua. Lea la na tulai mai le toeaina lea o le tagata pito matua lea mai Salafai, Puleono. E mo mea la ia o ituaiga faatau la ia, se moomia i taimi faapea. E te vaai atu i ai i le toa ma le tofa fetala. Fetalai, tuu mai loa ia Tumua, oti loa ma le mea atoa. Ia aemaise lava le tulaga masani foi lele. Ia, Tumua le Lufilufi. E tiga lava vaai mai le Lufilufi, o le Lufilufi lea taitai o le Malo, toe Lufilufi lea. A la e naunau. A la e naunau. Mo le mea o le tof, mo le faautaga e mamao. Ia toe tu atu ia le Ulumoega. Sa ou manatu e a foi e maua mai atoatoa le mea lea o le mamatu. Ia toe tu mai Samau. Ia Tuisa, oi ia Tuisamau. E nonofo lava lea mouaka. Mouaka foi, aua o le mea ia e tulaga masani ia. Ae le o ni tulaga masani la le taeao lea. O lea e tau saili atu ai loa leaga o le mea lea e faga i fafo. La e tilotilo mai tagata i fafo. Sole matautia le aganuu o Samoa. A o le tilotilo mai la lea i fafo, ae vaavaai mai, se ese ia mea e toafa tagata e lauga i le taimi e tasi. E manatua la, o le isi la failauga, e avea le mea lena e fai ma ona ila. E te iloa ai le failauga e loloto lana faautautaga. E lea la ua tilotilo atu tagata, atonu e toe fai foi le isi fono. Aua e fono soo lava le matou vaega, ia ona faatutu foi lea o tootoo o tama nei. O i e te iloa ai le mo le mea o le tootoo foi lele, ua matua uliuli lava ma le tootoo ua matua sinasina. Malo faafetai i lau Afioga. Ia, o lena ua maimoa ma faafofoga le atunuu i le tulaga e pei ona i ai le tatou polokalame faapitoa ma le Taitai o le atunuu, le Afioga i le Palemia. Manuia tele nei aso faasoifua ia.